pen vangdet pen pini abangke rong nangdo nini kechoklo, pen pini kopisi klem ponji ma labangke. Kopi asai si klem ponji ma abangke video nanglangdun bom te non abang hem chingkir tekang plum nang dak hedi ne West do, ne bong temang, pen ne sai tiki dam bomlo lapen ne han abangke han ana batun mihi dopik mihi hedi mihi dopik alam non arvejang sir arvejang ahut abangke mihi abangke patikuk de ti tho patikuk patemang kopi pilo ne chinine damlo. Karbi alam to thek e ma hedi pen pu theklong arvejang sir hedi ke non haladak tame nangpaklang ponpo kopi asai si klem pon bom ma pini nini kechok ahut abangke. Alo, nanglitum aphan nangpaklang pon bompo pu ya si mathalo lasi. Non pu nanglangdun bom nangdun bom non dama nangpaklang ponpo. Te pu nanglang bom de lang mesen te like nangpinoi lapen subscribe channel jongsi subscribe lang channel abang subscribe dano. Te non lapu bari arlo abang hedi. Lang nama pu rit nat abang. Te pu nanglang bom oi. Welcome to my YouTube channel RST Vlog. Video nanglangdun kethe keding lapen kebi kithi atum aphan ta kardom. Channel jongsi subscribe kelang pute channel ta subscribe moi lapen bell icon keber hala all along bell binoi. Neli video ko-an ma ka-upload tame nanglitum along notification nanglepo nanglitum si nanglangdun long baphrang po neli video. Non konatsi do ma upload tente non abangke bari arlo si dolo. Thek pon longji. Labangke berek arong lo. Labangke kove arong lo. Labangke phinu arong mate lothe arong lo. Kopi aphansi non dak do ma pute arvejang sir jo non abangke hedi. Pen ni abangke lothe arong ke-e lok jo. Na kove arong along lothe arong adak adak abang lothe arong ke-edun labangso lasar Kiri Teron labang thang thang. Eme kejang pathat pathat me me do ta. Nang mana der o kove do te thang apor be. Bocha sana sa dun che eme kejang pathat pathat me. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। Mo ne channel ta video thelo bade. Ya, laso. Welcome back to my YouTube channel. Biti milik. Alo non abangke pu kungkung abang ta elo arve ta jang siran jo. Video selam nanglitum aphan nangpaklang ponji ansi selam lon ta. Arvejang o ho pu abangke hen arong dopiklo tho hen arong lapen. Apna ke thia anu, anu ke dopik la ya. Lapen ladak la sarkiri an vanlo hamat se di. Pang si abangke gakhir laphan abangke okhi ok, okhi agakhir si ke apa ju. Okhi ok me. Okhi ok ha. Agakhir lo pione han jo non me yang pathat pathat me me han kam kethan ponlo alam abangke mo aphrang ta kai alam do mo klem ek thede dam ek thede lasi than pon bomlo. Non abangke pura arvejang siran lapen ne ke jodi gamusa chilok la the ili Karbi mate de Karbi tengke half pant chi nangnelo. Choi jeng choi chedai ke kopi pon ma pute hako koron abangke choi ave jar ave lahai hui le. Te ne si thekre detlo ladak abangke. Kam kengkle pin pin ne. Ne abang la tu han an ta tun the pachume the masi hodak di han an si tun rong lo. Ya pu non phinu mate lothe arong ebomlo yo, epon bomlo. Arvejang sir hosi lahai hui ke nai la si kadokave chinine lang putle la neliphan comment along nang arju tame lo, nangthan nangpachini dunpo. Pen kove mentu si nai ma la. करो ये सब नाटक, कुछ लाइफ में अच्छा करो। अरे ऊपर वाले को जवाब देना है, शर्म करो। Kopi ya ko, kopi ya. An hedi, lo nani nana ponji pulote. Ya, hala. Nani nana ponji lo pen borne pulote. Borne ke dia mate di hala. An pen lo che borne themni bete la lo de. Mo, koson nang patumi ningje, mo nang nipi jongsi an nangpabor tai pote ko pulo ba. Non laso bari along nangliphan nangpaklang pon lap hente kadokave kopi pisi do ma ave ma. Labangke dak kove arong theklonglo lapen lothe arong non ebomlo lapen birik arong do, pen halapu aber dam theklong longpo, aber abang hidi lapen hapu parai abang hedi inglong arilo, hapu parai abang inglong asok hai abang si dolo hedi, inglong asok hailo, camera along abang pura klang-o-edet hai bo, ho lapu hedi angsong. Chechar ne chechar chene nanglitum abang camera along abang ke haladak lo. Lapen non langdam pulote ladak along tame paklangpo la Thengthe arong lo. Labang Thengthe arong lo ya. Thengthe arong ta pudon don velang non ta hedi. Lapen labang ke Bonghom arong lo. Ya, ya. Bonghom arong lo. Lapen ke halapan abang langdam pulote. Dam angte nangpaklang pakpo. Oh, oh, hai, oh, oh. Lapu-an abang langdam pulote. Lake. Labang ke tharmit arong lo. Tharmit abagan lo dak abang ke. Pura. Halo. Tharmit arong lo. Lapen abang ke. Lahai abang ke Bonghom arong lo, Bonghom, Bonghom. Bonghom arong ta pura pirthe pen edetlo dak ke, pura pirthe pen elo. Lapen tharmit abagan thepik an pu hedi. Lapen hapu parai ta tharmit ta dolo. Lapen birek arong dolo. Mo the ulo te. Non abang klang-oi lang alam abang hedi non si. Non he lang mati ke. Amatsi hen tame, hen tame ke-e pon la, hen tame dolo yo. Lapen achom thepik ladak hedi ho. Lalo. Pen ladak abang ke. Lalo. Sapso nangklang hoi an velang yo. Lapen pu tame nang sapso nangklang hoi an velang. Pen mo pen chethan bom alam lo. Ne abang ke hem kedo ma di. Choi ta chingchoi che lapen gamusa si ilok yo. Along pen along ke gamusa ta inai. Methang Karbi pindeng sempat lo lata gamusa pu abang ta hedi. Lalo nangjirpo. Ladak abang ke ne pachu karlu adim kechon adim lo, ladak pen chon mepik o dak pen abang hedi. Chirip repin na pule chajuk tame chon melo. Lapen chirip repin pu chon chon nangpaklangpo. Ya. Chon mepik. Lapen chu ladak an hop pu para hilai angbong hidi dak, sapso dong hidi hedi do. Lapen chu hop pu para rit abang lo halaso ri along abang mindu do. Mindu hedi. Tame ne video along abang ding re, bo ma hedi, hai lu hoi hai lang, pu parai harai chedam nang hedi. Along pare la an along abang hedi ho. Jo. Jo. Arong ding muchot cholo kamar cholong daprang bo, cholong daprang bo. Jo. Te non abang ke nanglitum aphan pu nangpaklang pon papri paprai po de. Lalo. Non nangpaklang ponlo nanglitum aphan pini nini kechok rong nangdo, nini kechok huda. A-vlogs abangke pisi pisi ketiki, pisi keklem kedam ma lalo. Lasi ako dothulang non abangke adap lo hedi. Kemonar lo abangke birik tame ke-epon nangpaklang ponpo, katiki pon hedi. Lasi kosonson ma labangke nanglang noi, nanglitum ta chinipo. Pen langmesen pute like nangpi noi. Lahai ke keklem kedam kenangsot lo. Lasi kadokave aphanta laso vlogs abangke panang tonang te mo monar lo, vlogs abang ta selam pon, nanglitum nanglang noi. Kadokave aphanta dome thakme, kardom, bye bye.